Her zaman sessizliği sevdim. Yaklaşık 5 yıl önce New York'un kırsal bölgesinde küçük bir kulübeye taşındım. Şehir karmaşasından tamamen uzak bir yerdeyim. Burası büyük, izole bir yer ve çevremdeki ormanlar mülkümden çok daha uzağa kadar uzanıyor. En yakın komşu kilometrelerce uzakta ve duyabildiğiniz tek ses ağaçların arasındaki rüzgar ya da arada bir ötüşen kuşlar. Huzurlu. Ben de tam olarak böyle olmasını seviyorum. Balık tutmak benim işim. Vaktimin çoğunu evimin arkasındaki gölde geçiriyorum. Her şeyden kaçmak için mükemmel bir yer. Yalnız kalmak benim için